Pamiarsa, Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Disdukcapil Denpasar sayan rajeg ngamargiang jemput bola ring perekaman e-KTP. Sakawenten kauningin kantun wenten krama sane kaluputang. Pinih kidik sawatara 7.000 krama Kota Denpasar durung nglaksanayang perekaman e-KTP. Yadiastun blangko e-KTP kantun sida nagingin. Kepala Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kota Denpasar I Dewa Gede Juli Artabrata ngwedarang, proses perekaman e-KTP rahina mangkin kantun mamargi, tur kalimbakang kantos ring sekolah-sekolah. Sakewanten rauh mangkin, malih 7.000 diri krama durung nglaksanayang perekaman kantos tanggal 12 September saking kawentenan 500.000 wajib KTP Kota Denpasar. Krama sane durung perekaman inucap wantah krama sane wau ngranjing yusa 17 warsa miwah warga pendatang sane wau pindah. Manut Dewa Juli, perekaman kamargiang nglintangin sekolah-sekolah saha door to door, utamannyane majeng krama sane sungkan. Lianan punika, kawentenan blangko e-KTP kauningin kantun nagingin, inggih punika langkungan 1.300.000 sane pacang kacetak anutin pabuat krama sane durung madue e-KTP, wiadin e-KTP ilang utawi rusak. Tios kawigunan blangko rauh mangkin Disdukcapil taler rajeg nglaksanayang aktivasi IKD anutin pawarah saking Kementerian Dalam Negeri. Kantos tanggal 12 September warsa 2023, krama sane sampun nglaksanayang aktivasi IKD wenten 6.000 diri. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.